ja esimene küsimus, mis mul kohe siin silma jääb. Päris hea küsimus, millele ma ei olnud võib-olla niimoodi väga palju isegi mõelnud, et vaatame, mis info selle kohta siis jooksma hakkab. Nii, ja küsimus oli selline, et palun räägi suhtlemise energeetilisest tasandist. Mis toimub meie energiaga lähisuhtes, sõprussuhtes ja üldse suhtlemisel? Sattusin eile lugema artiklit, kus räägiti sellest, et kallistamine on energeetiliselt ohtlik. Mulle väga meeldib kallistada ja ma ei mäleta küll, et see oleks mind kuidagi halvasti mõjutanud, pigem vastupidi. Mul on tunne, et vahetame energiat, aga üks ei võta teiselt, vaid mõlema energia kordistub. Ja ma tunnen ka, et kallistamine seob, see on nagu ütlemine, ma aktsepteerin sind ja tahan sinuga suhelda. Aga tõsi ta on, et ma ei kallista kõiki, vaid ainult neid, keda tahan. Nii, nii, nii. Küsija muidugi natukene energiatest juba võiks teada, sellepärast, et see on väga-väga huvitav küsimus. Sest kuidas meie energiatega siis on? Miks ma siis alati ütlen, et väga oluline on oma energiat juhtida? Muidu on meie energia nagu suur läbisõidu hoov. Kui meie oma energiat ei juhi, siis tuleb iga üks ja trampib sealt läbi. Ja mida lähem see kontakt on, seda suurem see trampimine siis käib. Kui sa oma energiat juhid, siis asja uba on selles, et keegi mitte keegi sinu energiasse ei roni ilma sinu loata. Ja sina ei lähe kellegi teise energiasse. Kuidas see siis välja näeb? Viltikult öeldes, see on niimoodi, kui me kujutame ette, et vee klaasi me tilgutame õli. Et need on küll ühes klaasis, aga õli moodustab selle oma ette mulli ja vesi on seal siis eraldi. Et no küll ühes anumas koos, aga täiesti eraldi seisvad asjad, eks? Kui me nüüd juhime oma energiat, siis see jääbki niimoodi, et üks energia mugandub nagu teisega, aga ta ei segune. Kui me nüüd seal kõvasti lusikaga keerutaksime, siis see õli ja vesi läheksid korra täiesti segamini. Võt see on nüüd energiate puhul, mida me siis ei taha. Me ei taha kellegi teiselt midagi võtta, midagi anda ja nii edasi, sest et see ei tee meile mitte kuidagi head. Me ikkagi soovime suhtlemisel ja igal tasandil seda, et me jääksime ikka muganduma sinna teiste energiatesse. Sest mis meie energiatega toimub, meie energiat kogu aeg suhtlevad oma vahel. See on täiesti selge. See on täiesti selge, et nii kui sa kellegiga räägid, kas sa räägid läbi telefoni või sa kellegi peale juba mõtled. Et siin ma ikka jälle tuletan seda meelde, et igast olukorrast, et meie energiat, kui meil suhtlevad, siis need kontaktid võivad jääda. Need iseenesest kaduda siis ei pruugi, nii et meie küljes võib siis olla väga palju teiste inimeste energiat ja sõltub nüüd, kuidas ta siis on. Kas ta on siis segunenud sinu energiaga või ta on lihtsalt sinu energia küljes rippumas. Ja sellepärast meil ongi vahel tunne, et me mõtleme mingi inimese peale, ta meile kohe helistab, meil on see energia ühendus on niivõrd tugev või siis tänaval näed kedagi oma mingit vana tuttavat, vaatad, et issand jumal, et ma isegi mäletan, mis ta nimi on, näitab siis kohe, et sul ei ole temaga see side säilinud. Ja oma energia juhtimise programmis me siis õpime, kuidas need sidemeid katkestada, sest muidu ripub sinu küljes seal tuhandeid lonte, ütleme niimoodi. Et see ei ole siis väga hea. Ja mis puudutab nüüd kallistamist, ma korra vaatan seda küsimust veel lähemalt, et kui siin oli küsimus, et mis toimub meie energiaga lähisuhetes, sõprussuhetes, üldse suhtlemisel, et see on täpselt see, mis ma siis ütlesin, et meie energiat omavahel hakkavad mängima, rääkima. Aga meie eesmärk on see, et kui me tahame mõnusalt elada, et keegi ei sõida meie energiasse sisse ja meie siis ei lähe kellegi teise energiasse. Ja ei oma see siis tähtsust, kas on siis sõprussuhe või on see siis päris lähedussuhe või kõik muud sellised asjad. Aga kallistamisest, kallistamisest, kallistamisest. Kallistamisega on selline huvitav asi, et kui mina seda sellel mõtlen, siis esimene asi tuleb mul see, et miks sa kallistad? Et see on siis asja uba. Miks sa kallistad? Sest inimesed kallistavad väga erinevatel põhjustel.
Ja kallistamisega loomulikult me vahetame sama või tähendab selles mõttes, et see energia hakkab mängima teise inimese energiaga, kas me tahame, et see tuleb meie energiasse, kas me tahame midagi võtta. On siis selline kallistamise variant, et ma olen siis suur maskikandja, et ma tahan näidata, kui lahe inimene ma olen. Ma kallistan kõiki, ma olen maailma kõige ägedam inimene, ma olen siukene kohe nagu seltskonna inimene, et ma siis muutku käin ja kallistan. Kui sa oma energiate juhi, siis sa lõpuks õhtu, lõpuks päeva lõpuks oleneb siis, mis su energia seal teeb, kas sa oled võtja või sa oled andja ja sa seda juhi. Siis kas sa tunned ennast päris halvasti või sa oled siis näpud püsti saanud teiste käest tõmmata ära nende toredate energiate ja see siis annab sulle sellist suurt powerit. Et kumbki versioon siis väga hea minu meelest ei ole. Mina ise kallistada ei armasta. Mina näen kallistumist, kallistamise vajadust ainult sellel hetkel, kui väga siis lähedaste inimestega ja sellisel hetkel, kui ma tunnen hästi suurt tänu tunnet. Ütleme niimoodi, et kui ma näiteks olen, tulen sõpradürast külast ära, nad on, meil on olnud väga tore õhtu, me olen nii tohutult tänulik, et me oleme saanud mõnusalt süüa, aega veeta ja ma tänan inimesi, ma kallistan neid. Et oleneb jah, mis seal siis taga on, aga üldiselt mulle endale see ei meeldi, et ma lihtsalt lähen kusagile siis nii kui ma kuidagi kohe näen, siis ma hakkan kohe kallistama. Nii et natukene mõtleme, mis seal kallistamise taga on. Või kas seal on lihtsalt see, et see on kumbeks või miks sa kallistad, sest tegelikult sa ei pea. Sa ei pea. Ja inimese keha keelest on üsna selgelt ka näha, kas ta tahab sinuga kallistada või mitte. Sest kui inimene ikkagi veidikenegi tagurdab või pingesse tõmbub või oma käedki kuidagi paneb, siis sa saad sellest kohe aru, et tegelikuses ta ei taha sinuga kallistada. Võib-olla tema on siis just nimelt see vaesake ülitundlik, kes hakkab siis tundma sinu tundeid, tal on pärast väga paha olla. Aga sina arvasid, et sa olid nii lahe ja tegid talle head ja läksid teda muudku kallistama. On ka see, et jah, et kes siis tahab energiat võtta. Olen ise ka seda tajunud, et mõni inimene lihtsalt tuleb ja ta tahab mind kallistada sellepärast, et ma teen energiatööd, et ta arvab, et ta saab minult midagi. Pean kurvastama, et ega ei saa küll, kui ma ei anna, ütleme nii, et ma võin väga palju saata teie poole välja positiivset energiat ja armastusenergiat ja tajuta seda hoopis teisiti, kui te seda ise minult tahate tulla võtma. Ja vahel on muidugi ka see, et inimene üldse ei tajugi, et ta on siis see niinimetatud energiavampiir, et ta lähebki teistelt kohe midagi võtma või siis vastupidi, et ta hakkab siis tajuma kõike neid negatiivseid asju ja tunneb ennast väga pahasti. Või on siis see, just nimelt see suur andja, nii et ta annab endast kõik ära ja ta on õhtu lõpuks täiesti küpse, sest ta on ennast ära kallistanud ja teistele andnud enda energiat. Nii et ükski see versioon ei ole hea. Nii et kui sa tunned, et sa ei taha kallistada, siis ära taeva pärast kallista. Ära. Ja kui sa oled kallistaja, siis küsi endalt, miks sina kallistad? Kas sa tahad midagi? Kas sa tahad midagi näidata? Kas see on kombeks? Kas see paneb sind kuidagi paremasse valgusesse, kui sa kallistad? Et miks sa seda teed, mõtiskle natukene selle üle järele. Ja muidugi on ka, kellel on siis väga võimsad energiad ja kes, ma ütlen, USA's, ma ei teagi, kas ta on kusagil seal, Sedona kandis on selline siis lausa tervendaja, kas ta nimi oli, kui ma hästi mäletan, siis ta ongi, ta nimetaksegi vist Hugging Mom, kas ta on siis kallistav ema, nagu ama on vist ta nimi, kuhu inimesed siis järjekordades bussidega sõidavad ja ootavad, et selle inimese kallistust saada. Ehk siis, et see siis õnnistab ja tervendab ja mida kõike teeb, et selline variant on siis ka tõepoolest olemas. Et siis niimoodi inimeselt siis seda toetust võtta, kui ta on ise nõus seda andma, kuna see on tema superpower ja tal on seda energiat viisavalt anda ja taotlus on siis ka taga, et inimkonda selle kaudu aidata, siis on see väga õigustatud, aga muul moel siis kindlasti mitte. Nii et, aga nüüd, et see, et kallistamine energeetiselt ohtlik on ta neile siis, kes oma energiat ei juhi ja pigem siis ohtlik neile, kes oma energiat väga lihtsalt ära annavad.
et need, kes on võtjad, need on lihtsalt siis pärast üle nagu elektrurasel jänesed on kõik teistelt ära rabanud. Nii et selline variant siis. Nii et tunneta ise, mis sul on parim ja kui sa oled siis ikkagi oma energiajuht ja saad sellest väga hästi aru, kuidas need asjad käivad, siis kallista terviseks, kui see on sul okei. Et mina ja kallista ei ole. See on lihtsalt nii, et see mulle lihtsalt ei sobi. Ma ei taha midagi võtta, ma ei taha midagi anda, vaid ka lihtsalt vaja oma seda privaatset ruumi ümber enda. Nii, aga see ongi väga, väga erinev. Ja oma lähedastega loomulikult on kallistamine teine asi. See, kas ma tahan nüüd oma lasteks ole näiteks või oma abikaasat tahan lohutada, toetada, siis ma lähengi tal hästi lähedale, hoian teda, et see läheduse tunne. Aga see, et ma nüüd pean kallistama, et see ei ole üheski versioonis siis ka okei. See, et mis tunne sul selle kallistamise taga on ja kas sul on üldse tunnet, et nii sama seal lahmida ringi, ei ole mingisugust mõtet. Nii ma loodan, et see vastas küsimusele. Ja ettevaatlikult siin märkan jälle, et on kirjas ka selles küsimuses, sattusin eile lugema artiklit, kus räägiti sellest, et kallistamine on energeetilist ohti. Hästi soovitan ka märgata seda siis, et ka meil täiskasvanuna on võimalik siis teiste uskumussüsteemi või uskumisi võtta siis noppida igalt poolt, et vaata siis jälgi natuke, mis sul on õige, mis taju, mida sa tahad kuulata, mis on see tõde, et ära võtta kõike, mida sa nüüd kuskilt loed või mis siin tehmatab ära tiriseda oma uskumuste süsteemi. Et anna natukene sellega endale aru, kui on vaja vabastada, siis FFTT Free Falling Technique Tool aitab sind kindlasti. Et kui sul tundub, et sul on nüüd natukene, et enne oli suur kallistaja ja kõik oli hästi ja nüüd on see tunne, et sa lugesid selle ära ja nüüd tule kallistamisest midagi välja, siis sa kardad, et see on sulle ohtlik, et see oleks siis vaja kohe eemaldada, sest see hakkab sinu elu segama, et see ei ole kindlasti okei. Nii, kas on küsimusi kellegil veel kommentaare? Sest ma olen väga otsekohene, ma siin ei lillu lälluta, et kui ma ütlen, et mulle ei meeldi kallistada, siis mulle ei meeldi. Ja tegelikult peaks see kõigil niimoodi olema, et tee seda, mis sulle meeldib, sulle on okei, aga jälgi, mis alustel sa seda teed.